Amuia e whano noa. Awa e wha mawhanawhanaina I la tau. Tala la apostolo, pe oti, pe ola, o oe ma o atali I ma whawhine o le tua. Pe funa mai le vine, pe fua mai le aute, pe fua mai foi le olive, e tu maulava le fia ia Iova. Wa o ia o le tua na ia umaia, o ia foi na te toe vatua, ia wha manuina le swafa o Iova. Tai ao le oli, tai ao le fia. Tai ao e su mai ai tātou te patipatia le anga le lei ma le alofa o le atua. Mai ana pōse o mai nei tai ao e whaafonga whaalongolongo I moli mau. O le matautia na o lo tātou atua. O le whamaoni na o le atua. E leo tu la fo ina I le atua lo soifua mo lo tātou ola. Taimi ana e saua I le lalulangi nei se o mai le nei tai ao. O lo iai pea le anga le leia e mai se fufonga o Iova I lunga ia te oe mau. Mafuanga foi na o tātou o mai e le nei tai ao. Tātou te mori mawina le anga le lei ma le alofa o le atua. I le suafua au auna o le atua e o le nei afine. Volana au auna. Tātou te whamanuina e le suafa mamalu o le atua le nei tai ao. Mawhawhawat whai le alofa o le atua. Whaafonga mwhalongolongo I moni mau o le nei tina. E maofa o tātou loto. I le alofa ma le anga le reo le atua na te lo tu la fo ina I tātou. Nei tai ao e te le I saufua. Mafuanga na e saua nei tai ao na e saua e momoli atu lo loto. Momoli atu lo wanganga whaafitai le atua le nei tai ao. Ona o le soifua au auna o lo tātou tua fine malana au auna. Tātou te patpatia I le alofa. Le anga le lei siri ese o le atua. I lana au auna nei. Amu ia. Pala aulo na matai a teia. A lo whapea lava o na whai. A se fishili voi mo tātou nei tai ao. Ma se lui mo tātou nei tai ao. Wa mai oe le nei tai au. Mea uma ma me le lei sa e whafonga ma e whalongolongo iai. I le soifua au auna o le nei tina. O se lui na mo oe le nei tai au. Ai le a mai fua oe le atua le nei tai au. Tai mai oe le atua le nei tai au mtatou mai tatou te patpatia le anga le lei. Le whamaoni o le atua. Ai mai se ailo tatou whamanuina o lona swafa. Ona o le au nanga le nei tua fine. Amele batu ilo nganga whaftai le atua nei tai au. Batu iei sau pati le atua. Ona o solfua au na o lana au na. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Ia le atua, ia le atua. Ai fai salamo le ason nei na fai e Iova. Tātou te oli ma fia ai. Le aso foi nei na whata pena ma saunia le atua. Ta I mai ilo soifua e mai selo tātou ola tātou te o mai whatasi nei tai au. Se tātou moni mawina. Le anga le lei ma le alofa o le atua I lunga o lana au auna. E mai se oe leo lo soifua maola ni nei tai au. O lo e sila mai mo ututu atu nei tai au. Tato te whawhitai ai le alofa. Ma le anga le lei sili ese o le atua. Hallelujah.
Hallelujah. Ia le atua. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Ole taia ole marifia. Taia ole manu malo. Taia ole alangaina ole whaaftaia e o lo sip lo fina ngalo mo tātou loto ile atua. Wa wai se whai loto. Ele ai se tu ma te e atu le fina ngalo le atua. Wa umana tu mata manga ile atua lo soifua mo lo tātou ola. Tai me fia ai matai. Tai me whano no ai. Tai me te tō ai. Ma le tai me le inai. Ei foi la tai mi whape nei wa su mai ai. Tala mai ao nei tai ao. Tātou te mai ele se aso whano noa. Hallelujah. O te toi whamanatu ia te oe tai ao nei ele se aso whano noa. O le aso fia mo lo tātou tua fine lea. Ao se lui mo oe ma u le tai ao nei. Le ale winga o lautala. O le winga o lautala. How are you this morning? Are you ready for this? Or are you still question mark? You're turning. Hallelujah. O le au ngā na o tai au whape nei, maso whape nei. E to e whamanatu ai a te oe mau. Oa mai oe le nei tai au. Ai siri ai o a mai le lua maftanga ma le atua. Okay, lua maftanga ma le atua. E o nai a te oe lautali o le a te au lautali. A le au ngā o le tatou o mai tatou te moli mawina. Le soifua au auna o le tatou tua fine. E a to e fisoswani e te oe au wala u fōlaunga ma la u fōlaunga. Hallelujah. Nei tai au whawhailoa i tatou maftanga. Tu e fia o nei malu. Whawhailoa i au na tutofi e le tua. Whawhailoa i fo i alii. Tupu mai e o le tatou atunu i Samoa u poto. Whaptoas whawhailoa inga i a inga ngalua nei tai au. Salolonga. Sapalii. O Fusi. O te whata alofa ia te o e swafo Yesu le nei tai au. Pe ona o whai atu o tai au fia. Tai au le oli, tai au le wha manu atu i le atua nei tai au. Ona lea, ona o mea le leima mea sirisiri wai whaia ia i le soifua au. Auna lo tātou tina. Mai fo ilai a tātou tai au, tātou o mai tātou tapatpatia. Le lofa maleanga le lei o le atua. Ia le atua. Te nao lai ati oe. E whata pena lo wanganga malo loto nei tai au. Sa uni o la tātou o e wha ne e le atua. Mo mole atu ia ilo loto whaftai a te ia nei tai au. Ona o lona lofa malona ngalilei. Se o tātou tua whawhine nei sa uni ia ilo loto nei tai au. Tune atu team, mai sa tātou pese, vatu ia ilo loto whaftai le atua. Hallelujah, vatu ia ilo wanganga whaftai le atua nei tai au. Of Lord, King of Kings, you alone are worthy. Holy earth and heaven sing praises to your name.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tamale tuo inu malfata neita yao. Tulo tamata inu malfata yosia tuaile taulanga ya teia neita yao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. No
Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Ai ngau le tua le taiao. Au e tua I lunga le malu le tua le taiao. Sini mo e ma ola la me fa ya tu ya te. Lo fa mai la na fionga no se tua fi ai se mu e fa mai ya to ma. Au le tua lo ia I me uma. Ala le me tangata te tau no fa ya tu ya te. Ona ole bi inga ma le fa ftai mai le tele o lo to. Oli ya tua I lo wa ma fa ftai ya te ia le taiao. Famanua tuai lona swafa pia. Mae fa pei foi le taiao ava le tamai. Ana le sei no oele tua ele mafai o na matou fa penei. Uma foi na e tu matamanga le tua soifua ma le ola o le tangata. Le taiao le tua matou fa nene ina lo swafa. Matou uma le taiao le tua matou titonu ma yoe. Yayo matou taili fa penei le tua. Ai matou te whawhtaia o ele tua. Wa e a mia lo matou tua whine a tuina I matou to tele le taiao. Ona iai lau wala wina I soifua maola o lau whanau le tua. A le taiao matou patipatia. Lo wanga le lei ma lo lo fasisi lese. E te leo tuua e te leo tu lafo ina I matou. E leo moe o Iova e te leo tu e moe lava. E un fafo ma le un fale o lau whanau le tua. E ai o Iova. E ai foi la le taiao le tua. Matou tua I lo manu ma lo paia ma lo sisi ese le tua. Le tua le ale me le tangata e foi atu le rie. Le ai se mea le tua. E na e fuo matou le vutu. O le ni ima ma le taelo matou moto te ma. E matou te whawhetaia I o e le tua. Whawhetaia o e le tua le taiao. Patula o nganga bibi malo nganga whawhetaia te ia le taiao. Pati atu ia I o nganga siti atu ia te ia le ima. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Fatanga o ia se fetalai lo loto. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dai sei si na luifo. O ia na luifo mai langi.
Malu manava ele. Hei foi se sinan wa o ia nan wa e lunga o sata. E tau ave o tatou tinga o tatou whano no. Mea o mana tau ave ia i lunga o sata. E talai e o ia o tau nuu. Ua mai. Whai lea mo. Wai sa o loto a iai ono o le sa tau o ke miso. Wha o le tanga ni sauni o e ia mo oe ma. Le o te tanga i oe mea umalawa o lo ilo no whali i o le tua. Wha malolonga lai o. O mea umana i tatitia i lo fina ngalo mo tatou loto lai o. Lai ai umai o mo oe ma. A o le tala fifia mo i tatou nei tae o te tanga oe ona e ai. Tanga oe ona e whai atu iai, ma e sa ili atu iai. Wa o mea umai o wha tanga e le tua. Mo e alo lo whatu ia te ia. E iai oe ma ul nei tae au. Ta ua o atali i ma fine o le tua. O mea umo fo iwa umana saunia o lo ilo nofo ali o le tua. E a o ia. E a o ia. A mere ave isau taulanga pati a te ia. Pati atu ia o ao ia te ia nei tae au. Moli atu ia ilo nganga whaafitai ia te ia nei tae au. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Tu mau ia te oe le vi inga. Awane I whao, awane ia I matou. Ai tu mau ia te oe le tu le vi inga. Nei maso. Thank you, Jesus. Mala ulia sunga le o. Tatou tau sanga nei tae o le hava mat whalo alo. Thank you, Jesus. Tatou tanu, tanu whaftai, whato sing. Hallelujah. Nā tō tātou mana o umo le tua. Thank you, Jesus. Si o tātou wifo, matatalo I umo le tua. Hallelujah. Le tua tō tasi pai ae, no mātou tamaa e whakapau. Le tua lava la ufio, o le alofa fua, ma le alofa muti vale umala. Le tua la ufio, o le puna o lo mātou wola, ma lo mātou malosi. O le tua fua, na e whaia le langi ma le lalo langa, ma mea umalava ua tumu ai. I lo lava mata I sau fua le ali. O mātou mori mawina le wha maoni o lo walofa, I aso uma o lo mātou ola. O au wha manuianga wha asoa mai, o louta mao a inga a ala ese mai. A ua mātou mori mawina fo'i le nei tae au fo. O mātou wauria manuia le nei aso fo, I le file mu, ma le tausinga alofa la ufio I le soifua ma le ola o la whana. Ao se aso fo, e whao popo fo, I aso lo mātou ura. A ua mātou iaileri ia I le nei tae au. I toe sauninga o lo mātou tina. Mātou whawheta I tele ta mā. Awa noa ua e tā pena me saunia. E whailoa I ai, lau whanau whātuatu. Whawheta I le ali ia ina ua e wala awina le toatis. Ai tu ua le toatele o I mātou maleta. Mātou whawheta I tele le ali ia. I le soifua o ngā o le netinai au mātou iai le ora. O au whaamanuianga mau mea lofa na e tu uina I a te ia. Na ia whaasoa mai, e le ngata I to tonu o le ai. O to tonu o le nuku.
ai whapea fo i to tonu o le kalisi. O o ngā tā ua, o lona soifua o ngā, o lona soifua tautua, o lona loto alofa, o o ngā tā ua ia, o au whaamanuianga na e tuina i le te. Na ia whaasoa mai, le ngatau I mātou o le whanau. Ai whaapea umai mātou uma ma ai mai. Mātou whaafetai tele le li ie. I le tele ma le ano a I o au whaamanuianga. O loua lofa whaasoa. O mātou tufi tau whau, o mātou ai le li. I au whaamanuianga I tele. Ai maise le li ie. O au mea lofa sili o le poto ma le ata mai. O tā leni maanga wa ese. Ua e whaata mau a inga ina ai lo mātou wola whaata wa. Ua mātou whao ngā ina lea di ie. E mātou te au auna. Ma tautua ai lau fio I sose. Mātou whaafetai lo mātou tama. O no le tinani. O mapu atu o ia I o au. Au ai pule au lava lau fio. E o lava I le soifua mano mātou. E mou atu le tino maona foli. Ai ola pea awa onga tāua. Na ia tu ina mai to tonu o lo mātou ai. To tonu o le kālisi. Ai whaapea I mātou o le whāna. Le tele ma le au ngā. O le soifua tautua. Ai maise le li. O mea alofa sili na ia whaasoa ma tuuina mai lo mātou. Mātou whaafetai tele le li ie. O aua fionga pa ia. O le tusi o le ola, e le umalo na o ngā. Ua whai lea ma. Tapa sai lo mātou wola sa ili ma lo mātou wola taun whai atu. Mō la ua fio ma lo mālo e whaawa. O le sulu I o mātou wae, a o le mālamalama sili I o mātou. E le ititi lo mātou wanganga whaafetai lea di ie. O nolo wanganga pa ia o lo mātou whesoa soane sili. E au maia le mautinoa, I taimi mātou te whaawai vai. E au maia le mawhanawhana, I tu waso whaingatā whaape nei le. O le anganga na te whaatonu wholau. Ma tāpena ina lo mātou tangata I le atoto. Ina ia tu mau I le whaatuatua I lau whio. Mātou whaafetai sili le ali ie. O le taulanga na saunia I lau whio. E ale lo walo pele o Yesu ke miso. O le soifua o foina mai. Na maniu ma toi tu manu malo me le oti ma le tuunga mau. Ua mātou manu malo whaatasi ai ma lau fio. I lo malo e whaafo. Tu mau I lau fio le vi inga. O le whaafetai ma le whaamanu. Whanene tanga. O le mana ma le pule au mala. Nei se I o I whaafo. Nai alofa ina I mātou I le alofa e silio na atoto. E ala ia Yesu ke riso ma le whaautanga. O le alofa pa I tumutumo la ufio na e saili mai ai le tangata. Ina ua to I lalo pea I le olanga sala I le olanga. Panga le te le oloa alofa mai le li. Aua le tu salo mātou wola muri mau. Ma le whaatino ina lo mātou wola tautua I lau fio I sosia. Ina ua mātou whaangaro lau fio I teleta. Mātou whaato ese ma whaama walalo le li ie. E tau tino mātou se mo mātou ale. Awa o I mātou lava o tangatansa. Mātou tatalo le li ie. Whaama ngalo lo mātou tinani.
I se mawai painga au mātou iai le ola nei. Awa e wala au ina le li e mapu atu i o a. Ma ngalo I mātou umaleli I le toto pa ia o Yesu ke risolo mātou wali ima lo mātou wha. Ia awa o mai bea la o fio. Na ia langona ina I mātou o tangata I sala mō wha mātou. Mātou fuli tua ai ai loto atu I la o fio malofi. Lea tua tali mana oi. Lea tua lava la o fio e malie ai o mātou mana oi mea lili. Whanau na watu o mātou loto I la o fio I le neitai au. O mātou iai I toi sauninga, mātou moli mawina ai. Le soifua tautua o le tina nei, au I mātou iai I le ula. Mātou tatalo I la o fio, ia wha maise ma wha mawhanawhana, le la o fio le whanau, le tamā, o a inga o wō mai masa. Ai maise o le nei wha la potopotoni. O lato maua le file mua o la o fio, a o iai toi taimi o lo mātou tina e lona. Wha amanuia I au nei, au na ngā rue, whai whi au mā o au, wha pēr whantu. Ia iai lo tamao a inga ia I lātou. Wha amanuia I lo lātou whaipa, au whianga iai ma le wala au ina, au wālau whi au ma le ngā. Whamanuia I le nei au fia a tōru. Wa lātou sa I linga maati na e uma. Ia whape nao na iai le tamao a ina. Ma le manuia o la u fio ia. Mātou tatalo I la u fio. Fuafuanga ma lava singa uma. O totoe. O le nei aso. Au walo mātou whama vai atu I lo mātou tina I lo langa. Ia awali tia mea uma e ala I le mana fesoso ani mai o rongo. Ia whape nao na leo ina I mātou. I lo lava file mu. Io mātou tatalo ia le li. Mātou te ofo whaatasi na atu I lumo la o fio ma tatalo le leo ai o mātou lotu. Whaatasi mo mātou tangata whaatau. Whaia ia I lo lava fina ngalo le li. Ai le olu mātou whātau. Ua mātou tatalo. E ale le suafa mamalo Yesu ke risolo mātou wali ima no mātou whao. Amen. Ake sau tauranga pati ki ile tua. Ai sunga le awa o mo tarsanga mo lia ilu mo le tua ni tai au. Ia e lala mai lalo tato tonga whaftai. Tailanga lei whaftai le lofa. Tai si sila martangtanga I le atua. Hallelujah. E tonu lau ilu mo le atua. Le vi inga o le whaftai. Ma le whamanu. E la fo ua fonga ina ilu mo le nofali o le atua. Tatou tausanga mo lia sa ala mai sunga le awa o ni tai au. Tonu ele tutuli fonga Iova.
whaafonga i le wala watu ai mai se fo i tātou uma i le nei tai ao. O lona anga le lehi lea ma lona sili ese. E le mawhai e se upu o na tātou whaamtatalaina le sili ese o le atua lea. Lea o whaatapena i le atua le nei tai ao. Tātou te toi mafuta ai. O nisi e malanga mau mai, o loa taimi, tausanga, o vāva mamau ele toi whiloa. E peita i ane o le siri ese lea ma le alofa, o le whai vāvenga o le atua. Lea umwhai ei o na tātou whisina whai le nei tai au. Ia vi ia i le atua. Tātou te whapei fo i o tātou loto le nei tai au. Ia whamanuina, lo swafa tamā. Wana le sei noa oe, e le mawhai on tātou whape nei. E tu mau ia te ia revi inga o le whamanu ma le whane enga. Nā wai tau au ina tātou porkalame, ia nai tasi lua tau wha, a tātou moli mau moli nei tai hao sa uninga. Ia whapea lea o le whasalonga o tātou moli mau, tangtanga i amata mai lalo whamon moli. Amata mai a vui le au, whaasolo ia atu i la epa, Monika, ia e whaahi ua tamai a Pauli, tātou muli mau nei tai au. Tātou iai whatasi, a mata mai a vui le au, tu i la epa, Monika, ia e whae ui le whionga ia Pauli nei tai au, tātou muli mau na nei tai au. Nā wanoane e tu i nātu mo tātou muli mau, e awa mara whaaloalo, ia le atua, ele leile atua i aso umalama. leile atua. Talitonu e o au le tu atu e whai masui o le ainga lang tele. Whai watu ai stala il tau mawenga ma le tua whinei. Ia e hao fwoi na motul pāua i loa. Ia e po ai fwoi au nei ia i la toua mātou māsani ma silfia. Ai e fwoi la tou e fwolu la tou vai nei ta maa loa. Wa o lo ngoa o pālota whālame. O whae ina nisi o suafa matai. Ona le whātāua ainga. E ona whāsuafa ia ula inga lo tamā. Ia e suafa leo mātou ainga vui se inga wholava. Ia ma le suafa leo le au. A suafa ina fwoi i le inga lo tina. E le suafa leo tapsoa. Ia atua fwoi ma suafa o tawa. O le atoanga la na nei tangata e tūla i atu le paia ma le mamalu. Tu lona le pau o le tapo inga. Pāpea ula wai le prokalame o a oi muri. E wha mua le tamā e aunga aute o nei aso ma le whanau. Ia e sa o el tala wele anu whai mai Yesu o meo. A le wa latu le angelu ma le lisi e wha solo i tangata e lunga. A te iwa ala ifo le angelu a liliu e le tamalo le lisi a mata mai loi lalo. E le rola po au le la soso o atu mai koi. Le ua no fulfa whena inga wha pito atu ia. O ia lea o lea lea whaina. O tatonu a mul mau se mun mau whalainga. E tautala la il mele ua umana matua tele o la tonu mul mau wei. I le winga o Aipoi lea, o le osi a inga. Ia, o le ale to tele isi whamtalang. E umol mau nisi mai le kalesia, tinam,
ma tan noa la vai le winga le o Aipoi. O le matou ainga I safotula fai G-VAI e unu matua lo toma o lona tua fine lai titi lava ia o le tinale o Aipoi pe mita o le mau Aipoi mahau na mawhana nau whātasi il tausanga tasi awhi iwa se lau o no suma tasi e tasi rewa iaso mana iaso e wā ai Aipoi ma o Aipoi sa whanau i le masina o Februari i le aso lusu tolu au a una whanau le aso whao mati i le tausanga lawa le tasi ai le ifo pole mafuanga lea e wawala lata I tele ia tua fine le ma ia a whaise tala I le olanga soifua whātasi au laiti o laiti a maua I tono le ainga o matono nofo whātasi pe I le ainga lo tama ma sani al me lea e o mai longa ruenga iuta mai o e ave so whanua I whata ele sami wa e tū matou ainga I lunga me sami o I lai whai e amatou ta elenga sami ma tu fine lea ma matou laiti I le mwhai ana ngatu o lewa amatanto e wha solo e lo mawau whau I le mea lewa o ma le taimi nei I le pipi I pea o le mafutanga lea ma le tu fine lea Afe iwa se lau ono suma le walu. Na matou o ese ai mai le ainga lo toma. Ina ua o ana mawhatia ngase al toina. Mana tu loa leo lo tina. Ala matou o lo na inga palauri. Tau sa ilini fofo. Nama liu e alo tomai o I palauri. Ma matou ola ia ma uso ma utrofafine. O le meu tupu, le ima se sina to e fia foi, I le ainga lo tama. Ia, le tupu nei, au te fiu e tau anau, au so matua, ma o tua fina matua, ma nisi o lato. Pi esere a inga le I sa futu la fai. Ana leo mato manatu a mato, tu ia I tua whafine o lo tama ma la tu whanau. E o la I lato. Ai ola mātou le mea ua māsani le iei la o mātou la iti lo mātutua. Whai pia. Ai o le ngā nuenga le tina o Aipoi mara uso ia. E le moe noa no whaili. Ao a ua alta ngata. Le ai o atu matau iai. Ma whātau ana. Mea foi le ua la e o na o matai le suafa le mato ainga o le vui se ina folava o to fine lava le lo toma e fa tolu na sau ia tia ale wo no foi polu le ainga o la fana o foi atu mario tina se o te lai titi la e va nga matstua fe o la na tama le o mario atu le uso o le utafa Ia Malaysia li o les foi tua fine matua o lo toma. Ma le foi sai nei. Ia o na me fa solo mai lunga pe ia o le mo mau le li lo mata un fa yang po. Ai o les foi tu. Se o tele fi matai se a inga o kere ron kangak. O tele lo foi ni fanua mani mea o tau talai. E o uma o foi maltoina. Toi o voi les taimi, toi o mai foi. E wha atolu le leina o mai. Ai wā mai le atua e a o se mawhau whaunga. Tali ia I le mana onga tua fine o si o toma. Ai e is wha moe o le atua e whaunga ina ia. Ia le anau tali ai lono na mana onga. Mo latu loa e whaile e suafa lea o mato ainga. E ala anau foi tu e tau whamatala le tu lea. Ona o le winga
fai ainga lelei, ma lelei manatu whapito, ma le wa ai le rumanai o le tina, le tua fine o le tama. Ma o umahal teine le o Aipoi, e tasi la valantam teine. A winga o mo le tina lea, le sa whatino le na mo le mau mai, e pena le winga. A o foi na fia, e pei e mimita foi le e whaali atuai, se mea lelei. Ole awai ile kalesia le Emmanuel. Ele se mea to atupu ni New Zealand. Awa o lātou sa lima tau iai le sunga i whawhiangainga. Ile mātou nu o sa fotu la whai. Ile e whakasa. Na iwa na wala wina Aipoi ia maltamau o mawai atu. Whaso tau loa mareko. Au soswani. Aole tina ya pemita. Teimi whatoa fuafua ia le tula i mai o le whātua tuanga Emmanuelu. E sa tailupe sawa e umau iwa i moso. Le asa amata mai ai. E nai tina nae e tauwe i elo tōlua. O to afia maisi lo matua na. Reis foi lo matua ia na matua mai maliu pe mita. Le foi sa fai la unga nei. O tangata foi o ainga o lo tōlua. Ia o inana mata mai ai. Na foa le awai o pe mita. Ia ma le tumai a le lua mispati. I tutono le fatu tuanga le Emmanuel. Ia mamata na vaia ia i tonu mato ainga i melesa no foi lato. Ua ese alum tua. Ao foi na faise me ita lum tua. E foi mai kala lum tua. Vi ia Yesu ia oi. Vi ia Yesu ia. Ia pe ia o le ita la ua di liwe ia. Ina ia ngalue le nganga o le tua. Mawe ese le ita. E le mau ese ngawhiawhia. E o malanga mai nei New Zealand. Ia lea la wa muri matua i ma marwhana. Ia i le tapu inga lom tua. O le tala ia Aipoi. O nisi mea na tōwa aia. O mea whaingatā. Tau nuu lelei. Mo o nisi. O aulai e tua. Neu te tui tua o mea ia. Ai se ale winga whamtana. E le mawhai loe Aipoi, vili mai loe a tea. Se iau susani atu. Nisi ia o mea lela whamanatu atu. Ne i le usolo na tō lua mumua. Malanga mai nei, o te loe le whalongolongo mai lalo i. Wa malanga mai nei lo matua ma le nofo alo. Le lo po le to si fo ia tu sama. Awa le manofo la alta male. Wa fiu sa ilinga, wa umata mafainga, wa vai atua. Wa motu ala o ia ia malana manumea. O le mea lana po le ai ia Aipoi. I te ua o tamale se stūranga. O na tamatua i rofa i si ana manu mea. A le wale i lopo le ala uala sawa i nei. Au te i ala vili mai o i poi i a o i pia. Se rofa mai suso ani o le ala motu mai. Se o si usule o faso o le o fiu e tamu whaian pepa o New Zealand. Au lea lava tek lain mai pepa. Au veat. E a lea lana mea lau mawhaia pe a whai whapena. Mei le la tuli atu pe. E a vile a wha o hal force foi le. E la tuli atu pe ia oi. E te tala noa ia i ma. Ia o veat ia whai sau alifo i o le mea lau tu whinga roe ngai. On sau lo le o le tram. Veat. O lea mo tupu i o pepa. Se o walu whawhia ia ai mai re whaia pepa o New Zealand. E ma whai.
A te sau tus folau. E lua e pe tolu tus folau le sau malta. O le alatua i lea fe me suilon tus folau. Me tu a o le mea ma lia tus folau. E ese ata o tangata la i to. O vea, sorry, e fal pui pui a o mea na e sau fai. Fai ngata o fai al na mea. E titino ma alto malo i o fōri, ngā toa ese a marka akari konga tus folau. A mawhai, a sau ma pepa whanau. E mawhai no whaonga ina le pepa whanau. Ai le mawhai no whaonga ina il tus folau. Ia o mea nei, o leu te soli tūla a whono ai. A le whamatala ina, o le sosoani a le atua. Ina ia tamlu le whamoe moe tua fine lea. Ia ono a inga o siontolua. Ia la kipi rangi sumea langa ia fia i ma. A le la tatu o le taunuunga. O le taunuunga le whamoe moe. E alua fia si, ele sa mo le maua tu ian po. O whiloa i masi ana manu mea. Ai whawhetai le atua. E le ni mea whaingo fie. E se mea whaingo fie. Ana maua e le ofisa. E a whapengei rau ki whapui. A le fia i nei le li leo ana sau ala te i sau. Ia, o le si tu afe iwa se lau iwa sumar fitu. Tau tau nuu mai lama sa au whaingaroenga i fiti. Ai vili mai ai poi. Me mai. E kangi mai. Mai ua walau lea tua siu tina. Ua walau siu te mana o ata te ho. Te mana o ata te ho. O le voi whatra sau. Le i eise mawhtanga ma uto luma le whanga. Ia wale lei. Ia oila atau te ho. Ia le la matu atu mani whaiwhi au. Ia matama lea o sala, samata. Ia masian whanau lea te riama i leiti. Ai au ngāwhe tau atu le teimo muana na sa waisa mata manofo ai nei. Ai pena overstay ai ai nei. Ia ai waftai o le ua maua ia salai ai nei ma tau sila na inga. Ia, ta sila na mea tau nu mai mato mai nei. Ia mato au wela i lafo mai la uso i au, ia raifo i au ma tangata taita ia le aso lomtua. Ia, o le isi tūlanga na mana o ia i pui atea. O mea mato ainga. Na whai mato matai awhi iwa se lau i o sumariwa. Ai e fwel tangata on mato a ainga. I le spito. E o sau mana o ia whapo ngai nofo i an whai suafa le au. O le suafa le au. Na paua leo le ainga sa le ilua i sa fotula whai. E ia il suafa lea. Le ia sisi ainga. Ia na iwa ano o latu fo i au whehatu. Longo to ina na laitu e uifo ma latu ai. La o latu e whailta tau talanoa. Na o luatu i G-VAI. A matou whiloa. E whai hasi ma mafa la whonga to ina o leilua. La whonga ia tea. E na whisili to ina ia Aipoi. O ile atama. E whi ta o tulo e Aipoi lo tama. Ai na te i e loa la le to ina le. Na utau mawhai a e soala upule i tuan tau. Peitai. Wa vea sua whaleilua. Wa mea pe o le apule a wao isis. Ma leiloa ai me ngata ai tūranga ai. Na iu almatum tau puli whamasnonga. Ia matula i mai ai. Wa manu malo o matou. Polo inga le whamasnonga. Whail suafa i a matou. Suafa leilua. O le suafa ina e pulea a matou mea. E le whea ia a. Al matou tino a tas. Ia, o le whamatala ino ni mea uma. Ia i o uma ni fwile i unga.
Me lena mo le mau atu ai ana i o tu whawhine. O le wha moe moe le i tauno. A le wa. Au ia ale na vinga fo i matau anawa. Ai mai o luta mai matua. O mātou o whanau o tō whawhine o oe o le atali o le tama. Tau alana e sa ke le hanga kana. E whai e kau mawhai e se o latua. O nā leu tiloa. E i se mea. Le whaau mai Aipoi. Pe antau whalongo le whamtaranga le whai atu. Nā amata mai lava e lontina. Le whaau mai lava e Aipoi. E nei o latu e sosoani. Afe e lua afe lua sfultolu. E mato malanga i loa fo i mai poi. Ia mareli leo samotata le fafu. Le na moli mau atu i samotata ma rue whailo na suafa. No mato ai ngai pua. Ia o ina foi. Fatua uo ia foi lea i le ainga leo mato i pua. Ne voi ele masanino a whapenalo to mai anu e osionai. A lona tua fine le fa wau foi e Aipoi. Le wina mato mo o atu ai. Sa wafe mai sau. Sa alu tual sau whainga tua ina. Ole atari ile tua ngana no tina. Ia ma whailo atua. Ia ma mato whiloa i ma naito ina. Ia ai te ua longo mai loltal noanga al mato ai sa le lua i fusa ho tulafai. Ai taimi fatasi o le atapena nofo. Ma te atu la wheroa iho. Ai te ua saule le longo le tal noanga lea. Ia o le a whail tal noanga i le aso tonu ale a whailo le matonu mai poi. Mo ola au tonu ma samo tata le fafu. I o le saonga mea. A le la o ma ua ma le si usofo ia le ukavi. I le itu le tato ainga. Ia o ina fo ina fai eita punenga. Ma fai eita noanga al mato ainga i le aso mua o Januari lua afe lua sumarfa. Ia matasi ei foi. A maise au Aipoi ana mana o lava. O a ole anofo. Na whai atu whailan tala i luma al mātou wainga na poto ai. Ia, o te mana o lawa e mai i a vui. Whai ma nofa al tato wainga e le nei fwoi wai tau. Ia na wha savali il tano anga matasi. Wha ule la nofo i suafa al mātou wainga. Ia, sa lang malosi. O ia sa tau la mua le tau tatai na atu. Mātou mai whel mātou tala noanga i nei. E lana mo le mau atu la uso lea, ai au tuofa fine ia. Walu. A lea ua, wa le tau nuu, e le i tau nuu ulfa moe a le ualu. Wa na whailta noanga mato ai. O mea polo kalami uma tau se leni ma me whapena. La lafa atu i au tau to mai tai. O a mea tau te mana o foi o la, ia, longo mai wala au tato ainga, lea la whailta to tau noanga. Tau la mua ala Aipoi ia me uma. Ia, e la ua misia nei tua whawhine. Ia la na nganga. A ma oi Samoa, e whai asi ana o pole, pe a walu na wa. Langa e whai o lo mawhau whau i o whamasinonga. Mawsanga ingna ma toi ina. A lo mawhau whau pe tua mani a pe a mai me o po lelei i il tūranga lea. A ma o lo la ma Aipoi. Ele ai a masameo te pole ai. Ta pena umai e Aipoi e tūlanga lea. Ale ua whaasao sao lava lo mawhau whau. A wāle whianga i ai ma whamasinoga. Ia, e la pe an tō whawhonga. Leo walu a lei taunu i al whamoe. A le tolo al nei whamasinoga. Wa toi titi a ufiu i whawhoi na tia i atu whoi lai. Au toi whoi. Ano whatu i Aipoi. Ai, oa. E ua ese ala o whalongona. O le toi fia i mea laulangi. Tele heti ngao le ulu ma le mawhau. Ngā le whaala lao pule lea ma le pule lea. Ala e soi fua lea tu e ana le pule.
Na ua walau le tua ma whawina whanau e ori ngā luenga ma tala lei. O ina na sui ai o ma wau. O le alo e leto e alo e whalawe lawe pe o le tangata lai ma whau i e nā mea. O la tu e whai. Ai o le a o muri la whanau. O a me mana o mia i ala o nofo ma tā pena. O le taimi e tupu ai. A le au a umana sauni ma tā pena. Tala nā le sa whai atu i ai. Ia ai whai mai e tala Aipoi. Au wea, so walu lai tala no malo tō luam lau whanau. Pe mana nā o iria mea tō te whai mai ai. Ia ai peitai, e ua musu ina o le atua. Ia o te whoi, ia e soswani lo ainga. Ia a tonu whoi o se whe auna mai le atua. E whaongai na e tangata. Ia pe la alana tala nova, pe o le amuri maua triatea. O mea umana wha maite, na wha mahafua, e peo no tō wha whonga i mōni mau, o Aipoi o le tangata o si ainga. Le e mahafua ai, o na utula i atu nei. Teimi nā, o le wana mai Aipoi, sa uwha matala mai atea. O ia ua mau e le ngase, e le na maliwa elo o te li le lua afe sifuru mareiwa. Aina len mai Aipoi se mea i le maile ro o tali. O Fusi an whanau e whai atu e alo e whai kimo. Ao mea nana wawena maliulo o tali. Ona o kimo ia whoma. Ia fuala i eil teimi o Aipoi. E tutusa le lei ele maile ana maliu elo o tali. Mal maile o alu e whai Aipoi. Pero masalopo o lota usanga. Alo watali, ele ia toa stau sanga na mau e maile. Talu ai, na wha lango ia mātou whai le sosoani fo maile whai mai, whai kimo, umana whai kimo whai mai, whai tau tonga. Alo watali o tino le leia. Tu se mau ale mele apeo stage 4, au le tino le lei. A leo au tali tonu fo ima mātou mo mau fo ima matoai. Na vea me i o kimo, ua wawe na alula o tali. O te ilo foi, a na whai Aipoi mera kimo, ua le wa ana alu Aipoi. A le la o tali tonuina i, e aila o mea na e whai e fo mai o mea ua alu el tangata. Ia mo tau le whaafonga mai a e mau i le mai le anga leo. Ia, whafau o e pe ta hua foi e te muri ai. Ia whao mi umi nei asole mafutanga. Tua iau le fia i lea mai o le kānesa. E ala no le fia. Ona peua whai le mai lea. Ma tau wha fefe. E tau soro muli ai wha tōtua. Peua ngata ai wha moe. E na ua luluti ati ngāo. Aipoi le misilo o si atu. Ia o le latu o ia i Pemita, o Monika, Matamua. E lai wha alongo mai a. O te latu loa o whai Aipoi, au e te fefe, au e te popole. Tali ti ngan mai. Ai au e te fefe pe o whai mai fo mai o le aunga, o le stone fiti. E le i whai e fo mai se tangata. Ai wha tūtua i le atua. A tūtua i le atua. O le atua whai wawenga. A whai ai whina ngalo le atua i ai nisi meo tutoi. Whao ngai o le mafutanga. Ia e tupu ona wawenga. I lo loto. Malo ua nganga wha tūtua. O te li tal tonu e alu Aipoi maile. No tal tonua e whaalia wawenga le atua. O na leilo loto, o te ita le maile, ai whaia ina ise keu siang. Whātua tua le atua. A wape a whaile maile ma mea, e ngata i wha moe. E le au ngāla le atua i o tātou o langa. Ai peitai, e le whaia o tātou loto. O mana o ana o tātou, e ini staimi i tau te manatu ai. O le o fefe ni maile a, mate i wha moe. Ai leiloa, e se whai polo kalame, male whina ngano le atua. Ina ua
O foi mai lalo na mātou malanga atu foi. Ka moi moi le whanau malato whaunga. Ele I lewa telefoi na mapuane. Ai vili mai foi le whana. Mai te fiasau e asi mai a. E mato tina. Ala lau te iloa ale loto la to tina wa. Ia ufeatu. Ia se tau mapu le tau tonu mai. Le lopu ka ule lope 4 minute na mai. Ai to vili mai matamua. Ua alusia mato tina. Ia. Nofo amo mafau pe ia ua. Tau sau e se re fia po re a se langono I le wha moe ale sa ia tea. E wha lia wa venga le tu e wha to I lalo I mai le te le fia e maliu eses. Ia e peitai o manatu o langona ana o tangata. Me tau maasina o tangata ma le whingalo le tua. A o me sili. O le ua iloa. E whai a le whingalo le tua. O ani tātou whanau nonga. O ani tātou whātutuanga. Tau te le iloa po whamaoni il tātou whātuatua. O iei se mea o lape ai. Ma fua ai. O na le whaalia wa venga o le tua. Ia, vi ia le tua. Ia manuia. Sara whenga maranga. O le mea malia. O le tangata leo Aipoi samai. Ai nofo ma whamatala. Mao mea mao. E whai ilo na aso. Vai, o leu te whai atu e re mra o hoti. A leu a nofo uma ama whamatala uma ilana whanau mea uma e mana o ai. O nā whai mai leo le whanau. O whai mai a rau tina o oe le la whiangai ma mea uma tape na ina o lo naso. O vea atu, oi, ia waftai. E eilo pupo lenga. A lai e I tuangane o Aipoi. Ia aua, ele o aus tangata whamalepe ainga. O au o tangata whai ainga. Whamapopo ainga. O le mea lai whai. O utou e puni loa ma le puni matatongo. O e tal noa matau le mana onga tō tinai I tama. O le ase la tō manatu. Auma. Ia na walau mai leu te alatu tātou tal noa. Ia e sawa e ma sawan me tauna tupu o la foi manatu tama ia I le tūranga o le maftanga ma le vano nofo e la talata atu la tau o la tau tua fine ia e a whapea pe iwa le mana I foi ia au mea nofo ina fo mai e le tua ina ia fai foi ia o ma se vai fo mato te whasoa iai ia le no wha marulua atu le uso Fai mai le si vaenga o le tala lenta o mai e whana. Tau te ngalue whatasi. Ia ngalue whatasi a le whapea la saua upu lea ni mea uma. Ia lea la na soala upule ma toa file muai. E lea la umato whapea na whai. E o ma ua male. Talainga la ia samota. Ia le sa tulai atuan po. Ia whasurusoro whapea na. Ai au ngā fwoi e poi e. Ia o mai e whainga o meo ainga lelei, pe whaso ai, loto whi alwhani. Ia, walawa lea mon mau te uwha all taimi, tato hatu o tapungi o tu mau. Au walawa atu I lauto lua, sia whanau ma le ainga lea na saulato solo ma lato I. O mai se usul tato pese whamawai atu I Aipoi. O le pese lea, na mau sua foi mai poi. E whama, il te min mato mai whama mai atu I fo I maltina ia pe mita. Ia, o mai I tato ainga. Mai lau sunga ele whewhe au. Ia, e nā foi ia sunga leo a ole I. E o ngā voi tato tu whatasi inu mai I. Ia whai ma me e pipi I mauai. Awane I toi su e ngā tāu trau. Awane I whiu e tau wala au. Ai ai loa, ale maupoponga nā tato ai. Ia, al pese lea, tia I fefe. Tia I fefe, maasani ano whalonga fwe fia tele e manuelu pese ai. Ia, e la whai o tuen mato mo il mau.
Au ye sisi o tala au fa mon mole so son mai. Pa ma fanfana tuaile tamai a Pauli. Ano foalo. Ya to foi malauso. Il taimi o pupunga. Ia tia ia le fe so ia le fa mai mai ua sila fia no tangi ele alo Io faitalia le pule Ia na mea e fai E mafua i sau pese Le pese fa feta faitalia le pule ia na mea e fai e mafua i sau pese e pese fa feta Aipoi sawia ina manuia lau malanga. Le lau walu e wha wau mea te nai manao ai. Mautinga ina ai. Ana ora iau while mu. Alo whātu tato ainga. Lai whātari mai atu. Au tai e sunga te tai. Ia maroa wā. Ia le tua nana toi whamana tua i o tātou muni mauia e anga i mai. Ila tā tātou te tāsulua whamun mune nana whamana tua tasi tātou te mi ole i ole tunga mau. Ia, whaapatai at lawa i tai mole a manoa. Ia, o lo uingoa, o poe misipati. Ai na mana o se utama, o te alu whaasua whaile sua whatule epa. Ona e musu isi o mato uso. Ia ona e tauntari sua wha, e taungofie. Ia ai sa au tau mwhaia, ono lo whai se o tama. Le lau o sua whai atu le epa mai e sapari. O au, o le rona whare o le whanau. E matua le istama na mariu. So oi le ma tama le o ta whau. O le istama na mariu le mawam ta whau. Ai tu aro na whaloa. Tangana u matua. Ia lo te toi mai matou. Tō fitu, tō onoi mātou, tō fitu no mātou tō whine. Te whaisina mori mau le mā mawhtanga mo sio tō whine. O le tene nei aipoi. Asa o mātou laiti. E whewhe sio tō whine au a te matua. Ia, sa au, wai alawa whātua ngane. Mea tau sa au tau mwhai ina i umaria na naonga. Ia sa au ngā aipoi wai Pauli. Ia au o ia pia o whaingarua ngā i le au whanua. Ia e peta iane o whaingata, ia sa au whai o mātua. Au mai le teine ia pia, e whaitari au ma vai, tau sintonu i la aunga, sa aunga le maru fau.
ina wo ai poi i lona tausanga iu, ai au malanga mai lo ni usirelei. O te saula le whaisa ingo ai poi. Ia ai te wo o mai nei au whalongo atu. O manuia lon tau whai. I lea onga whawhai a onga. Ia sa au whaila o mea lofa ilo tua whine. Sa au mai ai ni usirelei whata whau. O no wa le o tau lauro na wha moi moi. Whaftai ai poi, tātou mawhtanga sa iai. Ia, alo ruai le olanga, ia pete iane o mātua siasi atu i Samoa, ma le tina foi ma le whanau. Ia o eisi tasi o le whanau, teimina o whaira aingo ai poi. O ere ta mai tai leo rosita, ta mai saina lai titi ale nā teimi. Ia, sa o teimina o lo ia pe mita ma le lua. Ia no saurau whātu lo matua. Taun tātau whai mai tēnere e whai matua ngane o tuna, ma pe mita a nā o tō luan ma whanau nā taimi. Ia nā whai wai taimi whai ngā tā te rea. Ia sa taun whai, ia nei ulawa, e na pōle fitua e le walu tau sanga o rosita. Na ma au mai e loe whai ma mātama. Lala rol mātou ma futa ma le a fine ia rosita. Ia rua i mafutanga. Ia u faso solo atu lava. To e sau fori tō fine au mai e whata whau. Whai mai se brother. Ia inisio siau whanau. Watu au te pole. Teimi nā o mātou ma futa ma le sunga e whawhenga au tā whau. Fori sunga e a mose ma le whatua ia pisila. Sa mātou taranoa. Mātou tau whai. Ia sa whaatino lava au ala. E whai ngō fia i nā teimi. Wa ariliu mai whanau. Ia. E whai ngō fia. Peirano tau sila fia. Amu ia na whanau Samoa. Ai mai passport New Zealand. Ia na isi ai nau mai nei. Tu mai tai leo Pulotu. Mai tai leo Esther. Ia mana tu mai tai leo Monica. Ia taimina. O mai ai latou. Ia na mai passport New Zealand. Soi fua i Samoa. O le matou ala lofa moni na le matou tua fine lea. Ia o si moni maulena. E o la fo i na siana whanau lea. Matou tau whai ana matou whai e o iai. Lewa tini no fa mo boy lewa fa ya inga mo sana fa na umanu ya vi ia na le tua ala uso te matou pese matou te fa ma vai atu e poi de nei soi fuanga o lava ia ore mana onga na su to nange fa tai tatu ma tanga ia mai se fol tatu ai fa mo ia le tua la fa longo ia o tō e fiasa i leo la ilunga ina wia i poma
o Yesu. Amen. God is good all the time. E sa sa nga patsi e tua le nei tai au. E mua o na whawhelua i atu i le sunga i tai o sauninga, whapea fo i pa ia o le au whainga luenga. O lea o mai e o na whaata lima le tai o le sauninga i le pa ia ma le mamalu o tātou au fia le nei aso. E o lea alu loa i sina mo li mau. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. I'm going to say a few things about the life of my mother, Aipoi Taetafe Pauli. Before she was Aipoi Pauli Taetafe, she was Aipoi Whaasota Oloa Mareko Le Au Marcelino. Na whanau mai oia i le aso luas fulma le tau lua Februari, tasi iwa ono tasi. O le ono fulma le lima le nei o na tau sanga, sa matou whaelonga ina i le nei tau sanga. O na mātua, o le lua le au misipati, ma pe mita le au poe. E to a ono na tua ngane, le au a tau whaafafonga i lato mo li mau, mo ia. E to avalu lana whanau, e matua o Rosita se au, o au nei o Monica Mathis, o le matautua ngane, to o tasi ia a Kesi Jr., o Pulotu Puletiwa Atoa, o Esther Misipati, o Soteria Samu, o Philaine Pole, ma Pemita, Talaepa. It's so sefulu maletasi and grandchildren. O latou suafa le tatou polo kalame, o no le tatou taimi. E to atasi le matou tuangane, na whaapopo o Christian le tufunga. Mom had 6 brothers, 8 children, 11 grandchildren. One of Mom's favorite verse is Psalms 23. She taught us this verse before we couldn't speak. Till this day is one of the many verses that we live by. O sa utala I leona o langa a o oina sa onga oia I le onga sa Fotula 5 Primary School e pe ona taua e nisi ona tuangane ona onga le oia I le onga Aipoi College ona whaawau le wala na onga I le onga whaawhaya onga o le onga whaawhaya onga ina wai o sa masani e malot sama Whaaso tau loa le au mariko whepulea I Marcelino. I le luas fuluma le lua ona tau sanga. Le sa whaatasi ai loa la ua male tama. Mama matalona mawai mato whanau. O au ua whaasa fulua o tau sanga. O le tau sanga fuia o le mama futanga malotina.
Sa matawola matuputupua e tonu o le nuu o fusi sa fotu la fai sa vai. O ina sa ngalulu e ai la ua malo tama i te tonu o le ekalesia e whakasa e fusi sa fotu la fai. Sa aveo i la ua ma a officer soani i le taimi muli muli sa la ua ngalulu e ai le i o mai i New Zealand. Mom was 22 years old after she graduated from Teachers College when she married our father, our late father, Faso Tauloa le au mariko vepulea i Marcelino. She gave up her teaching to look after all of us. Sa mātou no nofo malo tama malo tina i tono mātou a inga I fusi sa fotu la whai. Whaapea ai mau u grandparents ia le lua ma le au mispatsi. We grew up with our grandparents and our parents in the village of Fusi sa fotu la whai. O le tausanga e lua afe ma le tolu. Na wala awina ai e le atua, le mātou tama I a whaaso o tauloa mariko. I le aso lua sifulu ma le tolu a Februari. O lona aso whanau fo I lea. E whainga tāfo ia I mātou na whaangaloina le nei aso. Lona aso whanau, o na o le aso fo I lea na wala awai le atua le mātou tama. When my father passed away, I truly believe a little bit of her died with him. It wasn't until the girls, Philaine, Ria, and Mita, settled in and were able to go to school, and we found ourselves a home for ourselves. We saw Mom became alive again. And she got married to our now dad, Aipoi Taetafe, who we love dearly, in the year 2005. E o mai lai le taimi nei, o loo ngā lulu e la ua, I le ekalesia e Manuelu Manukau. O loo ngā lue o ia, o se teo tupe e tutonu o le ekalesia e Manuelu I Manukau. Mom and Pauli are serving under the Emanuelu Christian Ministry in Manukau. She has many hats in the church. She is a deacon, a secretary, and the boss. O le se whaamatalanga puupuuna I le o langa o lo mātou tina. Ai whaisina o tala I le mama whatanga malo tina. A few words to honor my mom. Mom and I have a special relationship because I've known her the longest. And when I was young, I got a different version of her. My mom showed love to me through words and a salulima. The younger girls got a different side of her. She got the softer side.
I got the real island side. You know, when we grew up in the island, Samoa, hugs and kisses are hard to get. But as I grew older, my mom was able to give that to me. And when I had children, when I had my kids, I understood that love comes in different ways. She shows us different ways to love. My life would have been so much different if it wasn't for you, Mom. You fought hard for me. You made sure I live a comfortable life. And I am here today because of you. Because of the sacrifice that you made for me. Only you and I and God know. You taught me how to serve with humility. You taught me how to love hard. You taught me how to lead, how to serve, how to give without expectations. You taught me how to trust God and rely solely on Him through every circumstances. Whenever I get a chance to share the Word of God, she would fast with me. She would give me notes and dog point. She would send me verses, encourage me, and then she would send me an encouragement early in the morning before I give an encouragement to the church. Mum and I planned that once she gets her pension, she was moving to Australia with me. We've been waiting for this time for a long time. And during my preparations for Mum to move over, I bought 3 different beds because the first one was too hard. The second one was not soft enough. Third time lucky, she loved it. My mom was a very hard woman to please. Her expectations were over here. And I've tried so hard to make sure that I meet those expectations. And people that know me know that I have those expectations as well. You know that saying, the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. I fear my mom more. She had a way of making sure that we fear the Lord, but also have respect for her. Mom understood how to move with time. What I mean is she was always ahead with planning, knowing what to do, knowing what we need, knowing how to move when time change. It doesn't mean she didn't keep her traditions and serving her family in the Samoan way. What I mean is she kept up with all the latest. She has the latest Samsung phone, this woman. She has the most expensive things in her house. Every time we go shopping, she'll be like, oh, Mom, we'll go to the Asian shop. She's like, no, I want that. And Mom would wear the latest Lululemon scuba hoodie every day she comes to visit me. I will take her just to get her a Lululemon jumper every time she comes. Mom, I'm going to miss our coffee dates when you come.
Mum and I were, the last time she came to Australia, we would text each other because we didn't want Roro to come with us to our coffee dates. She'll be like, Mom, I'm going to meet you down the road, pick me up now. And she'll be like, pick me up at 6:30 a.m. We'll go for coffee and do our laundry. And then Masi will be waiting for me for the rest of the day. I'll be like, I'm going to take Mum out. Mum, I love you so much. Thank you for instilling great values in us girls and teaching us how to love the Lord and how to serve. We appreciate you and we love you and will never forget you. I have my older sister Rosita here with me, who's going to say a few words for our mum. Thank you. Fatala fatu sunga taitai, sunga fafia ngama tofaritua, male malusa mo tato potpoto. Olo ingo Rosita se au, olo tolo pula se au le, olo tolo mafana. Ole tolo vaya salwai wa amatana o femetala wa ole stonfiti mole tina. Sa o mafau matai ni maftanga. Yo mala sunga fua o mololo tina ni tsaya o fai matsiniti. Fai sa mon ma ekle ai kilim fai ya. Asunga fua salud. Fiu matsiniti fai mai. Ya. O me po le ya. O le po takes my villa. Please. Ya ole ala na tsula. Wo me tsaya. So for you ma fa. O mama tanga mantinga. O fa tolo tsanga. Ole no fa na tolo Fusi sa foto la fai. Ole tina so se mea ya luai. Alu asilo le tamao. Ole tina lo tamai I sasa ai lo mto ya plot ya lo mabea. Yo ilang po ka kiri lo po ala ma a inga makio wai. Ai lo ma la mangi lo vai nga yang. Na fela como lima. Lo isa pali isa longo so se meo sa vai. Yo poro mai vai moso. E alo ma avea. Isa oi mo ika. Ele lo la ngi ele sablima male. Se va que susa. Mantu aila kile lo ai pe o la no mantu ale me. O la titi lo pole fit pole valo tsa sanga da fia fila sa. Ma fasia. Ko pe fa so o la fia nga ke man ko la sanga fasinga wa. Pe ya la ko lo be ko lo ile. La wasa. Kuno wa ikalo mtu wale. Fai sam nga silia le se po account nga. Na tau sanga. Ole matal no anga fa mai. Mana o alo mtu e mai o nge. Musu mai le mana o. E mai o ma o tu anga ya o. E tau si ona lima. Ai ole tau sanga pe ivalua po le vitolo. Samol mai o nge. Mato mai me sita. Mon mai sonto nang le so malia tula ya tula poema so tina meloma na va mai le mato maftanga tilo to sanga o mai nei mafuta ai ole aluna teno vi ai Australia masan fana ko la kala ka klolong to ya ma ko yo pulemo oi omaston ya si fianga long to fia long manganga le que lo no manganga ko que le vai ngai o sabe vale fia la long to ya le fa mianga live le pe que lo ko le maka mai live long to le fai mai long manganga
E ke ia kai au po o ile fiafi sorry, le fiafi pa mai le sama ki le lana. O le afaleo mo a maka sol chicks. Ta lo ki samo. Ako la ba, a kimu makpiko mo ko le kim. Maya ki lu suka pe a. Au le la pulola. Ki ngai ngalos ko inga Pauli. Ai vai ko inga walu lo ngan mo. Ke wala ko le lo ai ko mo mo ma pe aku so ma mai pe ya. Ki ngala le va ko inga ya lo. Al ngau chicks ma ya lo o mai I Biographical. Fa oi, o le la va. Maya ya wal. O me la manga ya le sa vali ngai Biographical. E ka vale skuli mi ngai. Kuku inga. Sa vali ya ka ukra vale skuli mi. Ai da skuli mi ko ngau so ka sa fani. Alu live long tua lunga mana ia le fiafi sabar. Dia le tua ni tsa on malo sim. Kingala lu ka la va ia manga ia la fiafi. Tata matata noan. I le olanga I vavenga le tua I longa olanga mātou foi. Me la o le soi me o matua. Whai e la mako so ngā kupe mako au loku ia o awe whakasa. E whai la mako pinko vida tiksi ai. E le whai mako pinko. Ke leo prices o mako pinko i. Ma ia o le whamakas fukala ia. Prices kali makala. Ai fia la kua la molango ia. Awai fia fa mai fa paset kai. Ono winga whangangatanga ai au ngā fo I lo olanga. Iona taitainga I le songa fo I o te mau mai ia te ia. Tele fo I o taimi matata noa. Whaasoa mai lona ainga. Iana I mato grandparents. For me, sorry, le lo fasamo se I kokolo se fai me zankala ki ia mo singa minuti. Ila o matanga I mana matina. Tainga le noa ia man manu taimi ia. Nau homtala umatu ele tinala ainga. Tasi ia te mantua ele taimi mua na maftau ia male longa tuola. Taimi na le mawhiwhira I masika makiri ngufo. Kei mika ua ma leo langa laka. Kei ra sila fia ori ra kapusoa. Kei ra porfa pe ponga Aipoi ma Mangere. Nanga whai kai elesli. Ala aku ai la o tiksa pia si kai sa ulalo. E lo inga la lo me Aipoi ia. Okay lo inga foi la por mia ka o le lo si la kali o le au. O ma o le mo fio I mali ki nga ia Aipoi le malanga mai nga vai tama me le a fio mai aku le pa matina e melomo. Rotina ni ko fifi la inga le. O fio lolo ala ia melomo e le ia pelia ia melomo. Aipoi fio lolo al paul ki nga ko fifi o tina ia pisilo. Pisila ngai kingo le koe. Ia asola la koe le fai ponga Aipoi mare. Aku sa loa I lo mai Aipoi. Sa wali mai Aipoi me sol. O ia ki lo fia mala kama. O ia ina lo ai mai fai misi o ia nga ka. Le li o kapso. Mai ia fai le la kama. Ke va ai la me fai oi pa fai ia mio la kama. Fakuya molina ke faya nata ali ile vote ngala wa mio ke o lira ka puso sa moka ia masala ia paula sa umon na ole me ka o le linga mele se fuanga kinga e osi fie e ka ku me o fia ma ko ka le sia se fia o Fusi lava e la unga ya mako e de misia le kinga le luakua la unga foi pengi alu pengi maloi umai la ku fengi kon mea kasi ia la ku foi kele o Fusi so le fefea ana o kailo tsekse ka le osiko akwa lo makuo la ngolango la unga la ku marke kusi fa ku kinga inga vaska mo sai masi ke kusi ia la ku ale o sai masi o ngai ia ngapo sem ia kai muli ia e mingi fai mala fa kusinga ia fa maludo foi kinga ia Aipoi
Ya foi mako fale ko. O ke ringo le li osai masi. Nang fa kali lo mako si sa osai masi ma matili. O nga malanga lo la ia. O nga ka ngu me o li va bia. Ai maliu ai poi la fiafi. Ke le lo inga la pola ke min kol kol osai masi fai lang fa kol sing. Pole bianga ai la lo mala inga. Ia. Osai masi fai lang fa kol sing. Awa la lo ko pengi la fa kol sing. Ia, Maria lo ko ona sofa esi. Amen. Calling all my sisters and my nieces and nephews to come up for our last song. Ya ole mato pese, ole pese mato no. Ya ai mana o ai tu la e mai tato siva fatasi. Male tina le mato tina e ole tato ole faanga mo ia tailava. Ya. After molam no. Ya awi ni cela samon bang. Wow, cela na sila fie. Ile ngatan matwainga au. Tonu hol matunu. But all I'm going to say, I'm going to tell the truth. You know, reveal the truth of what I am. Wa ole tele o taimi a le fifi tinga le chao. But you're gonna wait. You're gonna wait when you go. I'm gonna tell everybody what sort of person you are. Yeah, that's the truth. But ole taimi nei ole lau tau sao toale the truth. I reveal the secret. Wan pauale tinan silafia la Aipoi. Yeah, Chilean from Becha, Chile Lopo, Ilo initial fan now. It's all over my, yeah, you're going to wait. I'm going to tell everyone what sort of person you are. Yeah, praise the Lord. You're a good person. Only, Taya only, sa ongoy ay talang tinan po. No. Awa ay tili mo, o mafaw-faw. Yeah. O ba velap tali ilang farnau. Pe fasa mo limau pelea.
So what's going to happen to me? I was feel scared. I don't know. When I look at the mirror this morning, You're right. I realized something. I'm getting old. You're right, brother. Yeah, I don't know what's happened, but I believe the Lord will help me. Ole tinani nei. No te talo le tua. Whaman moli. Ia mai se tinai. So soani mai te au, e malamalama. Paoli mea no talo le tua. Pe tolu le whawa ia sono salmoa ai. Because what's happened to me, sometimes I talk to the wrong person. That's why I ask God. I lie down, I fall down and I ask God, please Lord, can you send me someone to help me? And He gave me Aipoi. Just the very best. You know, whakataire le toa. Stangatai e selona te rei lofa mitala, e lava lona to whama mau, e lava lana pau to tanga roto. That's what I know. O le si mea no loa, le tinalea. Apa yo se o le mafutanga lea no whalonga e amatama i popoa se i tau le whasale lea au i tanga. Ia o ia sādi tai le mafutanga lea tina. No vapela, oh, must be a quiet person, a really good person, the one they know everything. Yeah. Ole, mon maule, after Telia, Mola Noa. Pawal me o misia tinale. Olo famun boy. Tose mea Malaysia me famunatu mo tinale atia. Pea no foi ato. Fa mantinale. Ele aí assisi na telo e na wa. A o le aso tito ngai e o ngai amata mai no fa mantinale. Ai so suba. E sini malo e tau le sa o fa. Italo fa o le lo pola la sa mai no fa foi ato. Ja, e tano fai lo suba. Ja, mena, le ma fai na ngalo. Le ma fai na ngalo e tau tinale. La fai le lo suba. Ja, tau ni ya manuia tatu asu fa te tele. Ja, manuia, ja fia to, ja mesele sungari, ja fa penga tatu. Maftanga, familia le tua. Ja, so fo. Tato tulai man falo alo, tulai mai falo lo au. Ia le tua. Si le lungalo lima tamtau. Si lungalo au tamtau. Kangole popolo fatfata. Opo. Ia le tua. Fa ilonga le o koluse. Ia le tua. A fa pete fi fa longo ma fi fa fonga le upole tua. Le sa fa ta pena ina tai aone. Ia fa sota ile sunga le au na ia tion. Mai susu o ile mele fa ia e sa uninga tion e te fa longo ile so sa. Ia le tua. Tato uma foi la le fi fa longo le upole tua tai aone. Va ilo fa sa. E te whaalongolongo ai le opo le atua langa le o tatou iai la tār taimi. Ar taimi o tatou e taun tatou la mori atu le ia le atua. 5 minutes? Okay. Taimi o le opo le atua. Tuna atu sunga pai launga. Hallelujah, aloha mai lalo le ainga le atua, ainga whatu atua le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Taimi
Time come and go, but the word of God still remain the same. There's no one change the word of God. Hallelujah. Te walau atu tua fine ya filein. Nasi na mai moli mau ale ya Aipoi langa taunu fais moli mau le kalesia. Na lua minuti o te moli mau ai Aipoi sanga lua ila lor fa malu o yai se yuli matar sanga pule atoa. O matu failangi le folonga purti wa atoa sau ia sunga ya tanwasa fai fau malolo manu malo. Au nai per tinalea o se tinga nga lue malosi o se tinga fa hapena o se tinga foi fa maoni on tute hapenana fa pena foi ona pola watu ia fa malolo tan wasa uri taya asua esai masima fe awina Robertson e fa pena na fa wau fa ilangi fo launga a sai masi a se ea elon tuanange ole au sa au nai lava le tinalea ea ona sui mai le ia tia. Hallelujah. Ia leo te tau a veina i ngā luenga. O lau, mori mau mai lea o ngā sā se yo o le mafutanga tina. E o i tiu te tono le ka le sia sa mato ngā lue whatasi e fwoi marsunga le whawhengaingai. Ia ele lei bai teimi ale a vem whawhengainga. O le tina whamaoni. Ma o le tina fwoi. O ia e maliua o whai o ia. Ma te utupe o le mato e ka le sia. E le misi se sende. E le misi se mea. Hallelujah. Aurana fama natu lea ili e kalesia pe ale faifol fulanga tupe lau se fulwai. Eo o lau vai whanau laiti. Hallelujah. Ia tātua woi lea tua o sa umol maure nā. Eo vai sili lo wata mai lo le tangata. E sili voi lo wata mai lo le whaia onga no ua onga ai. Le tua wala awanga ka pa ia oe le whaia onga le upu. A fio mai oe. Patasi mai lau a fio. Ia iai lo wanga leila wha unga nganga pa ia. O oe ole te feta lai le a fia finne. Iai lo wanga leima lo file mua no Yesu. Mende, la watu le tama se autora rea, o i ole youth leader, e sau e whaitau ai le tus pa i o lana whaitau mun mule lea mosion tina. Hosea 13 verse 14 reads, Should I ransom them from the grave? Should I redeem them from death? O death, bring on your terrors. O grave, bring on your plagues, for I will not take pity on them. Ele whaasamua, o te laweai i a te lato ai le malosi o le tuunga mau. O te whaola i a te lato ai le oti. Le otie, o wheo i ai le malaya mai a te oe. Le tuunga mau e, o whea o iai se mea e whano ai mai a te oe, e lilo i a te au le salamo. Hallelujah. O le whea au mo oi. O la malo i loa. E te o le tunga mau. O la malo mau tino e te o le tunga mau. Lenga fesili le fafe. Le perfetto io, o sea, fammi le perfetto o sea, le occhi o fe le me malaya mai a te oe, fe se me malaya a te oe, tunga mau, o fe se me fango mai a te oe, ai tali le tua, fammi le tali le tua, o sea, ele lilo ya tiau le salmo. Amen. O tali le na o sea, fai mai le tua ya o sea, ele lilo ya tiau le salmo. Ai São Paulo le kalesia con nito, fai pa suma matau pa suma lima, fai pa lima suma lima. Toi fesili Paulo lava, le ta ua po, fai mai. Le okie o fea o iai lo tui. Le tunga mau o fea o iai lo manuma. Ale ga tali ele atua, fai mai ele lilo ia tiau. Lea, le salmo. Fa fena le lilo. Ale lilo le fai mai Yesu o au nei o le toi tu mo le ola. O tangata o la uma e fa tua ia Yesu. E ui na oki. Ai ola la vaia. Sa
o se tangata e whātua mai a te au. Whātua e le oti. Ai ola la mai ia. Toi whai mai len mal fasile isu. We e tal tonu mai e na mea. E tal kongi ai. Hallelujah. O fasile Paulo, Paulo e oti, o feo iai o tuia toi tali e Paulo. Ai mai Paulo, o lo woti o lo manuia lea. A walo wola o ia Yesu. Pa pena iloa. Nanga whai mai Yesu ia Timoteo. Hey! Timoteo e o lea wao. Ai le whanau mai le vai ma le gaga. E te le iloa le malo le tua. Hallelujah. Le mea len whai mai ai Yesu. Le tua e le rila le tangata o Salmo. Le hanga na tau tino le mutu. O Yesu o lo wali i malo whaola. Tau tino le mutu e tau tino ai. O le loto e tau tonu ai. O mai le ola. O se wai ai le ola. Wa se wai ai le alo. Wai ai le ola. O se le ai le alo. O ia li to sao le tua. Hallelujah. O le tatou launga na ta pena. A le la whapupu o no le tatou teimi. Hallelujah. Na saua Yesu ta lepe le tunga mau ma le oti. E le i nofo Yesu i tono tunga mau. Na e tawai mai a Peteru. Le tusi e Peteru e suma tolu suma le ale. Le fai e Peteru e tolu al fai upa suma le iwa. Fai nai na maliu atu o ia i lalo. Na oti o Yesu sa o Yesu alu le lo. Mata lai nganga sai na lalo ile pa ai ave le paradaiso le malo o ina tonga ia e Yesu Kristo ia le tunga mau le oti. O ina ta lepe ia Yesu na tunga mau ta lepe ai tinga le oti. Ai sia o lato umana talia o ina. Ma fa tua i lona sua. Na mai le manuia. O oe ma o le fa fini lo le ma li e lo finga ngalo a so faki mai a fai e te talia le fa o tanga upo le tua e le sopu a se tangata o le afion ma le tua ma le ai poi se pepero le tua la ngal malo le tua e un conditions e ia il passport che è le langi e ia le ticket e le langi a e Australia che è le ticket e il passport. I saw New Zealand, some tickets, some passport. I found a way free. I am the langi. E ai condition malore tua. Le fa mai ai Yesu e la to uma talia o ia, ma va che le manuia, ta ua lo to fa na ole tua. Le fa mai Yesu o au le ala o kumani maleola. O se. Le ma fai lava na e watu le tua pe le ui atu swa ko Yesu Kristo. Le sua fanga lenga tonga inga le oti. Ai e talepe le tunga mau na alu lalo. Fai mai na alu watu. Na o le aso te tuai. Na alu wae ma ave a ia. Ia nganga i lunga. Nganga ka salmo. Ma ave le paradaiso. Le maro le tua le waluatu e le nganga. Partino le. Na palpala. Partino foi le tau tala. Palpala. E le aso e alu ai. A savili wale lea. Le fai mai ai le tala to ina o yopu. O tangata kan whana mo le fine e pupu sa o naso. E fa penalo tatou o langa. Hallelujah. Ai te lole me mana i ai le malo le tua. E ai nga promise. O promise le malo le tua le la fai atu ia o e alu me mafofau iai. Wa e talia Yesu fai mai. Falinga lua sumatasi o fai upe fitu. O le manu malo e maua ia mea uma. O le promise ngal malo le tua. O le manu malo na te maua mea uma. E fai fo i o au mona tua. Ai fai fo i o ia. Mo uatali. There is a promise. That promise always fulfilled. Hallelujah. God's promise always fulfilled. Nanga te fiwa se aulo lano nei. Te fiwa ni mea ta ua ni ma
Lo polis ka kala yelang nga filfili aulo le dei pai. Resta te yelang filfili aulo le tau tongi la italafu. Le filfili aulo. Al fa mai le tua o le manu malola te maua me uma o le fale o le maosta le langi e fola I aula mario. Maosta e fa pena e fola e te aile e pu aulo e te sau failo fo aulo e aulo me uma al malola le tua. Fa mai e te maua me uma. Hallelujah. Pe manu malo. Hallelujah. Ta tu lai. Hallelujah. Tu lai le malu le tua. O e ma o le tangata fa tua. Te loi. Pa o le me fa mai le tua e sa o tua I tangata le. O le tino le. O le to e au nga o le papala le la to e fo I le fo. A o e ma o le se fua. Pa mai Yesu la to umantari o ia watu le manuia ta o e ma o le la. O fa o le tari. Of the Most High King. You are the daughter and the son of the Most High. Oi ma o la fino le tua. E vai I conditions o malo le tua le tania Yesu e Jesus. Me Yesu o le ala o moni ma le ola. Ale ui mai a te au. E le Yesu wa no le tama. No mo winga. E conditions o malo le tua. Ta via Yesu e fe mari ma fao. Te lo fai aku la sa ru nei. Asi lo au tam tau e fai Yesu. O wala au ia te oi. A fio mai oi. E fai mari ma fao lo lo ora. Tau tai oi la foranga. Ia ia lo wanga le lei. Pa manuia mai ia te au. Ai fa mangalo wang salauma. O se la foi. Ai fa pena la fa fo wina. Wow, boy. Pero la Paulo, o seu é Cristo. O tangata fouia. Pauto mamai me tuai. Fa fo wina me uma. Le sua fo Yesu. Amen. Aleluia. Você passa parte de a tua. Você pode parte de a tua. Você pena tua Ele tua faftai sunga le afenga inga mo upa wina le tua e tonu ele o tatou tonu umaili si uiole fuanga ni taiao e tono nei mota ia la tatou saune e awina atu le sa tatou tu fine I ole me lango mau o ia para o tu man fa alo ia fa ta pena tatou When the night feels cold, I can't find you. I lift my eyes to the heavens above. You hold me close. Você abriu e leu ao se siliva você mata o a ole bala bala wa e fausia ina I love what you say. Você abriu
ataanga e au fie faatasi e usao ile manuia ile vala aunga ile nuu ilunga Ilunga
fia foa I fua olo lava manuia ina ulu fale mai ta te whaata si ai ta te whaata si
paso. No more. Last one. O lo tātou iai se no whaanga e while mū. Ma se sio manga tō whi malie. Le ai se vevesi, le ai se pisa pisa o. Tātou ulu whale mai foi le nei no whaanga. Tātou mori mawina te unga matango fie. Ma fuala au lanu ese. E atangia mai ai le parataiso le atua. O le nofoanga o le file mu ma le oli oli. O le nofoanga e le to iai se tangi, le ai se loi mata, le ai ni mai, le ai se tinga inga, le ai foi ni ngā luenga, le ai foi le vevela o le la, pe ona iai le aso le nei. Pe ona tato iai le nei aso tu inatu ai le tino lo tato tina le tua fafine, le tinao le ainga le nei o sapato o misipati family. Tu inatu ilona nofoanga tu mau polo na oli o linga tu mau. Ma le mautinoa e iai le aso tātou te tue mafutai. We are in the place, such a peaceful place and very calm environment and the atmosphere. As we can see all different decoration and all colorful flowers, it's a reflection of the paradise of God. The place was no tears, no sorrow, no sickness, no nothing, but the joy of the presence of the Lord. As we hear today, if I penana tatu e laso nei tatu te tui natu e lona tino le man, we believe in faith by God that one day we'll hold hand in hand by hand in the paradise according to the word of God. Tatu te ulima fatase nei aso. Tala e tatu e ana tatu e tatu fafatai le tua. Ma tatu vivi le tua. Ile pese le la mosa e pese ia tatu ma fafetai le tua. Ilona lofa malona ngalei ala fuanga uma le tua pena tatu ile nei aso tatu vivi ile tua pe pese ia tatu ma fafetai le tua pe pese tatu ilo tatu watua ina fafetai ilo tatu wali au na mali mama ina tatu Mane ya yo tato mea nga Alleluia Alleluia
ya Yesu Fafeta ya Yesu olota atofa Intelena wao watatu wanasala Uamumu wepeshe iye ula Ai mangalo lava itatu Ne yuma pea salamo Malefa tu atu Hallelujah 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 Fafeta Ailota Toatua Fafeta ya Yesu Fafeta ya Yesu Olota Atofa Aua e te fefe O a o le toe tū ma le ola O le fatua tua mai a tau E ui ina oti Ai ola lava oia Le o tie O fea o iai lo tui Le tūnga maue Fea o iai lo manu malo Aua ua fatoi le loina ke riso le oti Lona toe soifua Manu malo mai ma le oti ma le tūnga mau Ua mautu nei lo tatou whamoe moe I le ola tali tu atu o le tunga mau. Do not be afraid. I am the resurrection and the life. Whoever trusts in me will live forever. Death, where is thy sting? Grave, where is your victory? Blessed be the name of our Lord Jesus Christ, for he has conquered death, and he rose again victoriously from the grave. Now our hope for everlasting life is assured beyond the grave. Tato tatalo le tua, let us pray. Mato loa fuafuanga. We believe and we trust in you, Father God, for your spirit of comfort, O Lord. Lo nganga fa mafana pe ne fola fola. Oyo le tua e tu mai fa maoni au fola folanga. E tu mau au fola folanga pe ne fola fola lo mato tua. E te le tu la foa ia I mato se yo le ngata anga me uma nai fola fola foi. Amu ia e whanonoa wa e whamawhanawhanina I la tau. We believe and we trust in you, O Father God. You are our faithful God. You are so faithful to your word and your promises. As you promise us, O Lord, that you'll never leave us nor forsake us until the end of time. And also that you promise, O Father God, that blessed are those who are mourn, for they are comforted. Mato tatalo lo nganga fa wa lo mato tua. Au mato saung le tu natu. Le tino so mato tinai pele ya I mato. E peio au fuafuanga ne fetalai. E toe foi le fuefu le fuefu. I le palapala I le palapala. Ai toe foi atu le nganga pe ne fai I mato lo mato tua ne yaso. Patasi mai oe lo mato tua. Fatanuina fuafuanga malemanuia. Vi ai lo lava suafa Yesu. Hallelujah. Tato pepese. Lea li ie, lea tuai. O ie te tawele di inga yaso whapele. Lea li ie, lea tuai. Le fai mea e mawhai. Ua unganu e Italia
ai tali alepo ono le pule ale tua waia a mia ile nganga lo tato te tuina tuailo na tino ile tu mamau ole ele ole le fuefu tato te matua tantonu male famo moiola ile toe tu mai le ola ono lo tato oli o Yesu Kristo lena tali uo tato ni tino waleanga ina ia faia fatatau na tino matango fie e tusa male mana o lo ngalua e totonu ia te tato amuie woti o le rii o lea lava na fetarai mai ai le nganga ina ia tato malolo ilo tato maluenga tinga o le mea lea ua tato wai luma le nofo ali o le tua ua lato au na fo ia te ia ilona mamalu Iona for as much as it had pleased Almighty God in His vast providence to take out of this world the soul of our beloved mother, to commit her body to the ground, earth to earth, ashes to ashes, and dust to dust, looking forward for the general resurrection in the last day and the life of the world to come, through our Lord Jesus Christ. Let's pray. Atu te talo. Natu luanganga I tua. Promises will never leave us nor forsake us. We can feel His comfort spirit in this place. Ole lata mai o le tua I tangata I nuti o moyo lona lotu. He promised I will draw near to the broken heart. He promised us. Hallelujah. O le li o le ola ma le oti. Pe ona mato moli mawina le nei aso. Le moni o le oti ai lo iache o e lava le pule ao I mea uma. E uina fate te ina le oti mafutanga ai wana se vai taimi ona o lo mana. E uina mau ai le loto fa no noa ai lo nganga lava te fa mafana ina I matou. E uina o mai ai le feme me ai tama fo ai mai le fatuatua e mafai ai ona matou vava yatu le lumanai. Oh, the Lord, O God of life and death, we acknowledge the reality of death. Although it separates loved one, make us aware that it's only for a season. Although it brings grief, may we look to your Spirit to bring comfort and peace to those who mourn. Although it brings disappointment, give us faith to look to the future with the hope and confidence and courage. Now, O Father, abide with our family and friends throughout the coming days and bring us together again around your throne in eternal glory. This we pray in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Tato tu pese le pese muli muli o tato sauringa. It is well, it is well, it is well. Elelei, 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 elelei. Pese ma fau por pese. Na elangona ile le mafana mai le tua.
my soul. With my soul. Oh, it is well. It is well with my soul. My boys, children, tell him that it is well. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Tuamano ai poi fai elelei. Ya te ia o lena te mawhaia o na leo leo, ya te i tātou ina ne i pāu. Matu ina atu ya te i tātou ua le pōna i luma o lona lava mamalu, ma le fia fia tele. Ya i le tua poto to tasi lo tātou whaola le vi inga, o le whamanu, o le malosi ma le pule, i nei o na pō, mai o i le whamamau. May the God of praise and our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all evermore. In the name of Jesus. Amen. We'll find a malanga. Say hello to Alofa. Lea ua ka alo I vai le a kaka o le kama o Samoa tangau. Wa e moa I le whakuku kasi. Ma ua la ngonga ai le oli ma le pia pia I le ngei asu. Lea ua ka ungua mau kule ngā luenga. I lau sunga le peleskenge. Lau susunga malele. Ai maise o le au wama le ngei asu. Vi ia le atua I longa lofa ma longa ngalelei. Lea ua kau la ua le wha moe moe. Lea ua tuina atu I lalo. Le tino le tamaitai o Aipoi po le apionga I atu I tonga matoi. Ma lo whaftai. Se ua le ole lea. Wa lau whalo alo ma lau whatamali le nei aso. A wā fuanga I pespesenga e maiso le upu le atua. Vi ia le atua. Papea leo se upu le nei asu. Le lau sunga malele ma le mamalu le au whai ngā luenga. Ai maise I la to uman ngā lulua I le nei asu. O le atua o manuia. O ia na te lingi ifa ma whatu to ifo lona manuia. Ma whara ngā ina pēa o tou. O ni mea whaiwhaiva ma o le atua ma lona fina ngalo. Ia vi ia ai le atua I le nei asu. Papea leo se tala. Lau sunga le presidente, lau sunga le whatonu, ia e maise o le mamalu o le au whai ngā luenga, susunga I whawhengainga, tupu mae o tātou maa puta ma whatasi le, taimi muli muli o sanga o tamaitai o Aipoi, wala au atu ma le whaalo alo, o le a tātou mautu atu le, o le e whakasai e skamati, o le address, 104 Dawson Road. Dawson Road. If you go round one, sorry for you. If you go straight, Dawson Road was hip the food. Ako twelema palo alo, tako painga. Ya mabakwa ileo se. Aku para palo alo painga lenga le kuanai. Ile swapa man malo Yesu Kristo. Amen, amen. Ua kau ko le panga le se whako whalainga I ainga. O se whaukanga fo I a sa whaku la whai kulangi mangamula ulu. Kai aku fo I al whale fia ma le whale sa la whai le lolonga apule ma le whai kuanga. O leo ua kau ko lau whina ngalo, o leo ua wha fofonga aku lau whai ngā luenga.
E pa io le kalesia e mai se sa mo poku poku. Ka ko mango e kasi pe ngai fekalai. Ka ko fa kasi o le mo fanga mo ka pe ngai mo ka ko. Fa umai ka ko upu mo fa lolo. Goshen Road. 104. Video okay. You love me? I love
pele tau. O misia oi lo kuikunya kipa kofale. Ya tue malo ile toto. O sone wa mano malo poto. Au lau au le kia lele. Le pui pui le pasa lele. Ase tui tui o le tai. O e tai oi. Se au kalo tau tala. E bisoi o e sama. O ti awa ni o le o mamalu na matata. Solo per capa e fino tutte come lo si va a poi Rau se tunga whakengainga o Io e whanga ua Alua e whoia ua ka ria mo ulonga Ya Kina Ya, alo, lo semua pakai naik, pakai ini awal ni, lo, ya, tuloto, ya, tuloto, dia orang, pesta mai masing, ada wai sawan, mau kasih baru buangan. Aku nggak sangka kira sekali ya, aku kena fial, aku coba. Aipoi mai lau pangang, ai pali ya kile luam sabar. Ya, betul ya. Alo ya oi. Kau aku kasih kolu pele le. Kau sawa kau kasih orang buangan ke aku. Kaya malu kaya kaya sekali ke la kau mau aku ni masih lagi pakai mau labis. Jaila. Jaila. Kau dah pakai dia. Yalah malanga. Basta. Alo ele sungat pakai main. Kai dapat. Oh, wai. Opo. Sabun. Yang jawab ni dia. Yang gua foi oleh mak aku ya. Okay. That might be okay for you, Lina. Try the best. Thank you for your Thank you. One more. Ya, alo. Ya, wow. Ria wow boy ngam so wala suai le. Ya, umma. Ya. Ese ko wan ko ai chama. Sione ma lot. Bye dai, poi non fai ngoka ka umai me ai ngi. E tiu ka kari vai wala ke boy ke ko. Alo ngau. Vou suas. Uma. Faku bolso do oie. Foi, vou cortar. Ya lu nga. Kama nga pipuli. Parang kaya oi. Ya, jangan Pak iya dia. Ya.
Ya, mau. Ya, swingau. Ngal ka papaya. Sila. Halo. Ya, oi. You okay? See you later. Yeah. Okay. I see you there. See you next
Te fantasia
Now he's gonna grow Esther. Mom. Wait, is she still here? Tell her.